lé Al-Haffar nyan. Jadi istilah gobnyan, watée dudoe lakab gobnyan Al-Haffar. Artinya si penggali kuburan. Umu 50 thon. Geucok pangkat pansiun bak kueh kubu, lôn ka lôn piôh bak buet nyoe, lôn keuneuk mita ridha Allah. Dua boh lôn kalon ngon mata ulée lôn, meuthon-thon lôn kueh kubu nyoe barô lôn ngieng, maka lôn jak beuet. Geubeudôh geujak beuet karena keuyakinan dan beutôi-beutôi yakin, dudoe jeuet keu ulama rayeuk nyan. Nyan neupeugah lé Rasulullah, neuyue jak beuet geutanyoe walaupun jiôh, geuyue jak meurantau. Dan meunyoe andai kata tajak beuet bak toe, han seulamat. Teuh lagée aneuk miet tanyoe inoe lagi Lancang Raya nyoe, jak beuet inoe. Nyang paneuk igoe tapeugah haba. Ha? That jai pintoe rot, aneuk miet laén, hai tupat jih tupat. Ha, that jai pintoe rot, itu ho jak aju. Haba jih gampông ni. Tateutap mah. Iji jurông ka beh tupat. Barokon sijak tak-tak bruek keudroe. Beo imam sam kan dia taeu lé. Tapi ke, na dua perabot, beuthai kon, sicarong droe. Meunyoe memang hana mungken takubah bak toe, geuyue jak bak jiôh, nyang penting jih nyang beuseulamat. Nyan meunyoe na keumampuan. Meunyoe hana, geutanyoe nyang han geubi biarkan droe, hana mita iéleumé. Nabi sampai neupeugah, "Jak mita iéleumé walaupun jiôh." Ha, nyan penting iéleumé. Berarti geujaweueb lé ureuëng nyang kueh kubu nyoe sama dengan aneuk droe meuninggai teungoh beuet. Nyoe. Ureuëng meuninggai teungoh beuet na lam hadis. "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureuëng nyang meuninggai teungoh geujak beuet. Mami lagée geutanyoe ureuëng ka tuha-tuha nyang tajak beuet majlis taklim, mantong na reuncana jak. Meunteue teukeudi lheueh tabeuet siat tanyoe lagée biasa, meunteue uroe Jumaat tanyoe ka tasepakati, sigohlom Jumaat tabeuet siat. Ha, taduek-duek, ha, lheueh taseumayang sunat, ha, sira tabeuzikir, sira taniet iktikaf, dang itamong azan Jumaat, dang itamong watée Jumaat, tabeuet siat. Dan tapeugah tanyoe tayakin lam até teuh. Lôn insya Allah Jumaat ukeue kujak lom. Ataupun beuet gampông lôn, ilôn insya Allah malam ukeue lôn jak. Hana takoh buku ngon hana jak beuet. Nyang geukheun tanyoe ta'allum meunurot watée droe teuh, meunurot masa droe teuh. Ék sama teuma ngon awak meudagang. Oh, sama that han. Ka lheueh na ayat ata nyang ka Jumaat nyang ka u likot. Ék saban pahala ureuëng meudagang ngon ureuëng jak majlis taklim. Jak beuet saban. Tapi, hék han saban. Sedangkan dalam kaedah bahasa, le buet, le hék, le hak. Ubeuet hék, ubeuet hak. Hana hék, hana hak. Nyan haba ureuëng jameun. He. Maka lé geutanyoe ka tatem jak. Meuninggai geutanyoe teungoh masa tajak beuet-beuet. Tapeuseutôt beuet nyan pat tadeungoe na beuet, oh nyoe i pulan na beuet, trok tajak, teujangkau. Meunteue cuntoh. Ha, bak kalangan geutanyoe dalam gampông geutanyoe di Lancang Raya nyoe, ban lhée boh gampông, meunyoe teukeudi taneuk jak, tanyoe mudah, jeuet tajak. Meunteue cuntoh, malam Rabu beuet inoe Meulasah Blang. Pajan beuet, lheueh meugreb. Meunyoe taneuk jak di Lancang hana jiôh. Dari Lancang, ureuëng Lancang keuneuk jak keunoe Meulasah Blang, jak beuet siat sabab watée én Isya sagai. Tateubiet i Meulasah lheueh meugreb i Lancang, lheueh meugreb i Meulasah Blang, tabeudôh tajak. Bék tapeugah, "Hai peue tajak keunoe Meulasah Blang, mai lôn ka na beuet gampông droe ku." Ijih jak beuet kon beuet gampông droe, geuyue jak mita iéleumé pat nyang mungken tajak, dan ék tajak mampu untuk tajak. Nyang meunan kira-kira, malam Jumaat na beuet blah Lancang. Tabeudôh tanyoe ureuëng Meulasah Blang tajak. Ureuëng Lancang geuteubiet keunan. Malam Sabtu na beuet di Lancang. Beuet ureuëng agam. Tabeudôh geutanyoe malam Sabtu tajak u Lancang. Siat pih. Nyan beuet ék poh 9. Tapi teungoh 9 ka seuleusai. Peue balasan neupeugah lé Nabi? Ureuëng nyang jak beuet dan maté gobnyan teungoh geubeuet, kana kal mujahidin. Sama lagée ureuëng nyang ka geucok peudeueng, geucok lumbeng, geujak muprang, geujak bela agama Allah. Dan tanyoe tajak beuet nyoe untuk tabela agama droe teuh. Toh tabela agama ngat sah seumayang. Tabela agama droe teuh, tabela peurintah Allah Taala nyang na bak geutanyoe. Geuyue puasa lagée buleuen Ramadhan. Tajak beuet tadeungoe bacut-bacut ngat sah puasa ngat tatiôh jaga aturan Allah. Sabab meunyo hana tabeuet han muphom. Nyan inan geukheun geutanyoe ureuëng peuseulamat agama, kon ureuëng tirée-tirée lam agama. Tapi tajak meugurée. Allah Taala neupeugah, Muhammad, peugah bak hamba lôn nyang ituntut iéleumé untuk ituri lôn. Kiban makna turi Allah, taturi agama Allah, berarti tanyoe taturi Allah. Meunyo tanyoe taturi Allah, tajak turi ata nyang geuyue turi lé Allah. Nyang geuyue turi lé Allah Taala adalah agama Islam nyoe beumuphom. Wa idza mata, mata syahidan, buya Nabi. Meunyo maté tanyoe bak tabeuet, nyan maté tanyoe syahid. Berarti ureuëng nyang aneuëk miet, nyang aneuëk ureuëng inong nyang meuninggai, nyang geutanom lé ureuëng nyoe, gobnyan ureuëng jak beuet. Geumé jeunazah keudua, geutanyong, "Ma aneuëk droeneuh nyang neumé dudoe baroesa nyan soe?" Geujaweueb, "Nyan abang aneuëk lôn cit. Putra buet nyoe." Jak beuet cit, kon geupeugah. Aneuëk lôn nyang saboh treuk nyan ureuëng tueng buruh gasa. Meunyo bahasa tanyoe, meunyo bahasa ureuëng nyan, ureuëng jak koh kayée magun. Ha, ureuëng peusapat kayée magun, geupeubloe. Tapi biaya péng nyang geureumpok bak geupeubloe kayée, hana icok keudroe lé aduen meutuwah nyan. Icok péng nyan, ipuwoe u rumoh bacut, nyang leubeh daripada nyan ijok keu adoe nyang ka meuninggai baroesa. Berarti imita péng untuk ibantu ureuëng jak beuet. Soe nyang ibantu nyan? Adoe. Meuninggai lagée nyan cit. Geucok keusimpulan lé Al-Haffar nyan. Jadi istilah gobnyan, 'oh watée dudoe lakab gobnyan Al-Haffar. Artinya si penggali kuburan. Umu 50 thon. Geucok pangkat pansiun bak kueh kubu, geuneueng, pat jak beuet sinyak droeneuh, dan i aduen nyang jok péng keu adoe, adoe jih nyan pat jak beuet. Geupeugah, "Aneuëk lôn geujak beuet bak Syekh Hisyam." Pat teumpat nyan? Inoe di kota nyoe cit, bak gampông pulan nyoe bahasa teuh. Pakon meunan Teungku tanyong? Lôn ka lôn piôh bak buet nyoe, lôn keuneuk mita ridha Allah. Dua boh lôn kalon ngon mata ulée lôn, meuthon-thon lôn kueh kubu nyoe barô lôn ngieng, maka lôn jak beuet. Geubeudôh geujak beuet karena keuyakinan dan beutôi-beutôi yakin, dudoe jeuet keu ulama rayeuk nyan. Jeuet keu ulama besar. Trok u dayah teutap kon beuet kitab Jawa, kon beuet majlis taklim. Trok u dayah beuet lagée aneuk miet geulasa. Umu 50 thon, geupeuduek saja aneuk miet sideh hana weueh até. Gaya jih beuet. Geupeugah lé gurée até ban trok, tingkat tapeugah, "Cok kitab Jurumiyah," meunyoe bahasa tanyoe, "Cok kitab Awamé, ngat tamulai beuet." Cok teuh kitab Awamé beuet teubacut-bacut. Sampai dudoe jeuet keu ulama gaya. Artinya nyang taneuk peugah putra, siapa yang kepingin untuk jeuet, watée tanyoe ka yakin beujeuet, jeuet. Watée tanyoe tayakin aneuëk geutanyoe, lôn hana malem, tapi aneuëk lôn beumalem. Yakin geutanyoe aneuëk beumalem, geupeumalem lé Allah. Artinya taikuti aturan-aturan ureuëng jak beuet. Ijih ureuëng jak beuet nyoe, rayeuk memang persoalan ureuëng jak beuet. Peue persoalan ureuëng jak beuet? Ureuëng jak beuet adalah ureuëng jak mita cahaya Allah. Al-ilmu nurullah. Ilmu itu cahaya dari Allah. Artinya cahaya iman neujok lé Allah, cahaya até ngat seulamat iman, ngat deuh Islam. Keu soe geujok iéleumé nyan lé Allah? La yahdi illa man asi. Ilmu itu jatah untuk barangkasoe jatah na, tetapi syarat, la yahdi illa man asi. Iéleumé hana berfaedah keu ureuëng nyang mantong tem peubuet dosa. Hai kiban mah tadi geutanyoe hana tasengaja, hana rencana geutanyoe tapeubuet dosa. Tapi rhot keudroe dalam dosa nyan. Taakui nyan dosa, akui. Watée ka taakui nyan dosa bagi, lôn berusaha untuk lôn lakée meu'ah bak Allah. Lôn tobat, lôn baca istighfar. Nyan sama dengan besar kemungkinan, rayeuk harapan. Geutanyoe putra alamat keuneuk bahagia. Ha, meunan. Jadi iéleumé agama hai tem berfaedah adak beurangkaban bak ureuëng nyang na maksiet baten. Ureuëng peubuet maksiet adak geujak beuet hai tem jeuet. Kiban makna hai tem jeuet, han jeuet bak geupeubuet, jeuet bak geupeugah. Boh inom, nom. Geutanyoe meuseuti tinggai di inoe Jeunieb nyoe kan. Sibatat-batat ureuëng Jeunieb, meudua lhée buleuen sapo, na that magun u dayah. Santôn, saban. Nyan rata-rata ureuëng droeneuh jak beuet u Daruba Tik. Jak beuet u Leue. Dayah awai-awai baroe jih. Na tareumpok jak meulumak meudua-dua buleuen sapo. Teuma buleuen keulhée ka tapuwoe kompor. He, ka tapun ka tajok kompor ju keu awaknyan. Keu awak inan, tanyoe tapeugah. He, tajak u pulan siat. Hana tabalek-balek lé, euntak ngon uroe nyoe. Cuman karena geutanyoe na beukas, geutanyoe na dasar, geutanyoe na pernah neupeucicap i dayah deungon peutuwah gurée-gurée watée tabeuet beurangkapat tabeuet, adak ban beurangkaban geutanyoe tateupeue droe teuh hanjeuet, adak ka tuha mantong tajak beuet. Nyoe lagée uroe nyoe, nyoe mita pareksa kan, mandum na meudagang siat sapo. Nyoe geutanyoe nyang taék-ék beuet lawét nyoe, teumasok nyang taék beuet uroe nyoe. Ha, kon seukeudar tajak bak Jumaat, geutanyoe tajak seumayang Jumaat. Karena seumayang Jumaat wajéb. Jak beuet juga wajéb. Mita iéleumé untuk teupeue atoran Allah Taala, wajéb tameurunoe, wajéb tamita. Karena geutanyoe tateupeue ata nyan, sehingga tapaksa droe keu tajak. Pakon? Na dasar. Meunyo hana dasar, ku hana teumpat meuli. Meujamé geutanyoe. Nyan sama dengan bék teulah teuna pernah tajak beuet baroe jih. Pakon bék teulah? Uroe nyoe tanyoe na faedah, walaupun baroe jih tajak beuet, beuet malam. Hai teuh beuet malam, beuet tanyoe ureuëng gampông. Ha, na tajak meunan siat. Ha, óh lheueh nyan lheueh beuet tabeudôh ka tawoe, tanyoe aneuk miet gampông. Teutapi ata nyan teungku meusambong lom até tuha teuh. Nyoe uroe nyoe tameudoa bak Allah, nyang ka tasambong ata lawét-lawét nyoe, baik i gampông dan inoe i masjid, bék lé putôh sampoe ngon meuninggai, nyoe nyang tausaha. Bacut-bacut, taci mulai bacut-bacut sampoe geutanyoe meuninggai dalam neubeuet. Óh lheueh nyan lom, neupeugah, ha, dalam dalil nyang laén, ha, seulaén daripada ureuëng nyang teumingat keu Allah adalah ureuëng nyang na akal. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Wahai Muhammad, lôn peugah bak gata, tidak ada yang lebih takut kepada Allah, tidak ada orang yang mau tunduk terhadap aturan Allah, kecuali yang tem ikut aturan Allah adalah ulama. Kiban ulama, iéleumé nyang na bak gobnyan na ijazah. Kiban makna iéleumé na ijazah, iéleumé na barakah. Kiban iéleumé nyang barakah, iéleumé nyang meusilsilah. Kiban iéleumé nyang meusilsilah, tanyoe tajak mita iéleumé, teumpat tateurimong iéleumé tanyoe mupat sumber. Meunyoe teukeudi tanyoe nyang ureuëng tanyoe i Jeunieb nyang beuet-beuet i Jeunieb, ha, nyan meunyoe baroe jih, beuet bak Abu Syik Muhammad Saleh. Ha, nek-nek tanyoe baroe jih geubeuet bak, ha, Teungku Haji Muhammad Taib. Óh lheueh nyan, nyan lé ureuëng nyan pat neubeuet, na gurée nyan. Rayeuk-rayeuk gurée, Teungku Awi Geutah, Abu Syik i Tanoh Abée, Abu Syik Krueng Kali. Óh watée dudoe meusambong ngon Abon di Jeunieb. Allahummaghfir lahum warhamhum mandum keu ureuëng nyan. Ya Abon, Abon Azid ataupun Abon Samalanga. Neubeuet Labuhan Haji. Ya Buya, neubeuet. Ubena gurée di Aceh mayoritas na neubeuet mandum. Óh watée neuteubiet dari rumoh neujak musafir untuk mita iéleumé na neutamong saho-saho. Dudoe beurtahan ideh di Padang. Dari Padang nyan beuet keudeh u Meukah. Óh watée ka trok keudeh u Meukah, meurumpok lah ngon gurée-gurée nyang memang guru-guru besar. Nyang silsilah keuilmuan gobnyan trok bak Rasulullah. Nyoe geukheun iéleumé nyang na tarikah. Rasulullah neucok bak Jibril. Lé Jibril neuteurimong langsong bak Allah. Jibril neuteurimong bak Allah. Óh lheueh nyan neujok bak Rasulullah. Lé Rasulullah neujok keu sahabat. Neujok keu Saidina Umar, neujok keu Abu Bakar, neujok keu Saidina Umar, neujok keu Saidina Utsman, neujok keupada Saidina Ali. Dan na jalur teungku maséng-maséng. Ha, artinya menurut sahabat. Maka óh watée takalon lagée nyoe kan, Quran saboh, Nabi sidroe. Pakon cara ibadat beda? Ka meunan dia ada dia. Ladôm idéh lam sagoe jih ureuëng meuratéb 73 goe. Idéh lam sagoe jih ureuëng meuratéb 100 goe. Dalam sagoe laén lom na ureuëng meuratéb leubeh le. Ataupun na ureuëng meuratéb leubeh dit. Adakala na ureuëng meuratéb lhée goe, na nyang tujoh goe, na nyang 11 goe, na 21 goe. Padahai nyang peurunoe Nabi, ya Rasulullah. Ya Rasulullah geuteurimong bak Jibril. Pakon watée ka trok bak geutanyoe? Peue nyang ka takolak-kolak, ka takorupsi? Kon gu. Ureuëng teurimong baroe jih beda. Han saban mandum ureuëng teurimong. Lagée geutanyoe ureuëng jak beuet lawét nyoe cit. Lagée ureuëng jak meurunoe lawét nyoe. Na ureuëng geumeurunoe dari muda sampai tuha. Na ureuëng geumeurunoe sira geumeukat. Boh tameurunoe sira tameukat, paih that gu. Meusigoe tabaca baréh ngon tapeusapat péng grik. Ék saban deuh? Han. Nyan lagée neupeugah lé Abon jameun. Allahummaghfir lahu warhamhu, Abon Dullah. Kuwoe dari dayah, lôn woe dari dayah, lôn meukat campli dua boh tumpôk, sibok han kurumpok seumeubeuet. Ka Abon. Ilôn hana rumpok ngieng Abon meukat campli, tapi ureuëng tuha-tuha geupeugah nyoe. Na geumeukat campli jameun Abon, woe dayah, ka lheueh na meukeuluwarga, Allahummaghfir lahu warhamhu, na neumeukat campli, ipathai. Siat pih neumeukat. Poh 10, poh 11 kan piôh. Keuna buet. Hai geupeugah lé ureuëng tuha putra, meumé-mé jaroe meuék igoe asai kana usaha. Lôn meukat campli dua boh tumpôk, sibok han kurumpok seumeubeuet. Nyan duek sibok, na le geumeukat. Hana campli dua boh tumpôk, dua boh tumpôk eungkôt dan tumpôk ipathai. Antara tumpôk jak saho, antara tumpôk seumeubeuet, antara tumpôk imeudar. Dudoe geualihkan dari meukat, hana jadeh neumeukat lé, pakon sibok neuthat. Peue neupeugah lé Abon? Lôn jak u blang dua naléh, kurumpok seumeubeuet. Nyan teuka geubalek dudoe. Nyang taneuk peugah itu, na tajak, na tajak meurunoe. Maka ukuran meurunoe geutanyoe nyan, nyan neuboh yum lé Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nyang yö keu Allah, nyang teumakot keu Allah adalah ureuëng nyang sah iéleumé agama nyang na bak geutanyoe. Ureuëng meurunoe jameun, watée geuteumanyong bak Rasulullah, Nabi neujaweueb meunurot ureuëng. Sidroe ureuëng ka trok. Ha, neujaweueb lé Rasulullah meunurot ureuëng teumanyong. Teutapi nyan arahan Jibril. Jadi Jibril neutanyong bak Allah. Artinya, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha." Nyan ayat nyang umum. Tidak ada perintah Allah yang melewati daripada batas kekuatan iman kita. Allah Taala neujok ubé-bé mampu tateurimong. Sehingga meunurot ureuëng teumanyong, nyang keu lagée nyang neupeurunoe lé Nabi. Meunyoe ureuëng memang nyang ureuëng nyan si ureuëng biet-biet, lagée seperti ahlu sufah ataupun sahabat 10, nyan sika ureuëng du-du dong bak traih Nabi. Nyan hana hé-hé geuh lé, bu tan deuk, sapeue hana deuk geuh lé. Nyang deuk ureuëng nyan keu iéleumé agama. Teuma meunyoe lé ureuëng nyang sibok geuh nyan na keuluwarga macam-macam di ini tu tu. Ha, nyan ureuëng nyan geujaweueb lé Nabi ubé-bé geupeureulée. Ureuëng rabé kaméng geujok iéleumé meunurot ureuëng rabé kaméng. Ureuëng ibadat geujok ibadat meunurot gobnyan, na sempat. Nyang penting bék tinggai ibadah wajéb dan ata nyang geuibadat nyan beubeutôi. Karena seumampu gobnyan. Sabab mita raseuki, geutupah rabé kaméng gob, gobnyan adalah ureuëng jaga amanah. Ureuëng jaga amanah rayeuk tanggong jaweueb dengan Allah. Ha. Keu ureuëng intan jih na leubeh palaén. Nyan ban cara ureuëng jameun. Ha, cuma nyoe, karena jeuem ka teuteungoh that, lôn khatib di Lueng Teungoh, Abi, neuwoe keunoe. Berarti tanyoe khatib siat treuk, insya Allah. Abi, Abi Lueng Teungoh. Cuman nyoe, dang-dang trok Abi. Berarti bék tuwoe neuniet iktikaf. Dan lôn peugah, bék salah lôn, ngon Allah. Keu lôn peuingat, ata teuingat. Ha, tapeuingat tilop. Pakon meunan, ata ka ingat peue tapeugah ata tasot, man iza takarrara karrara dalam bahasa Arab. Ngon sering tapeugah-peugah, berarti meulekap ngon jiwa teuh. Antara malam 23 Ramadan. Nyang sehat badan, tapeuhabéh masa geutanyoe. Adak jeuet, hai nyang toe-toe, ataupun nyang mungkin. Ha, nyang mungkin keu tateubiet, tapeumungkin. Taiktikaf siat sapo. Walaupun jeuem-jeuem poh 12. Neuteubiet, neutijih kupi-kupi beu keudroe neuh. Ha, neujak keunoe masjid, tameuduek-duek, tapeugét qiyamul lail. Meunyoe teukeudi pakat, taseumayang tasbeh. Hana lôn tu'oh biya seumayang tasbeh, tapeurunoe teuk. Ha, soe-soe nyang tem. Oh, hana taseumayang tasbeh, hana masalah. Tajak ju keunoe masjid, taéh ju. Di teungoh peuet tabeudôh, tawoe, tameukhanduri bacut. Ha, kon nyang geutanyoe peureulée istirahat, taistirahat di masjid. Ha, tika na, dumpeue na, keupeue? Meunyoe taéh di masjid, adak ateueh sub adak taéh, na pahala geujurok lé Allah. Iktikaf. Bék tapeubiyeu Lailatul Qadar nyoe abéh tanpa ibadat. Seukureueng-kureueng geutanyoe taibadat meunyoe na masjid ngon cara taiktikaf. Nyan ka na pahala. Andai kata lewat Lailatul Qadar, geutanyoe teungoh taduek lam seumeujid. Berarti iktikaf geutanyoe sideutik nyan sama lagée 1000 buleuen. He, peue mangat that bak tamita that nyan. Hana nyoe uroe nyoe ka neupeumudah lé Allah, maka taci cuba lé geutanyoe untuk tanikmati, tasyukuri nikmat Allah, tapeuramé masjid deungon taiktikaf watée malam, tapeuudeb Ramadhan geutanyoe malam ngon tameutraweh dan tameuiktikaf. Ha, hai lôn tugaih lôn peugah. Ha, sabab ka neupeucaya lôn keu ureuëng peugah-peugah, meunyoe ka neupeugah, bék neupeugah lé biya. Hana tapeugah lé. Hai hana tapeugah bak ureuëng ka tham, bak ureuëng hana tham tapeugah lé lom. Ha, meunan lah kira-kira untuk uroe nyoe tapadai oh noe. Wallahu a'lam.